słuchajcie, siedzę sobie, jechałem nocnym pociągiem z Katowic do Gdańska i już jest późna noc, jeszcze nie spałem, ale już tak naprawdę druga, trzecia. I zatrzymał się pociąg na jakiejś tam stacji, weszli ludzie i podchodzą ludzie, ja miałem zasłonięte te takie rolety, wiesz, te takie forhangi na te, żeby ci tam ludzie nie patrzyli w nocy. I słyszę, podchodzą ludzie, nie wiedziałem ilu, pod te drzwi, nie? I słyszę taką rozmowę, nie? Oni myśleli, że ja tego nie słyszę. Ej, słuchajcie, udajemy, że jesteśmy z Francji, nie? Ja tak mówię, co kurwa? I wiesz, i wdupiałem i tam Joli Papon, tam wiesz, voulez-vous coucher, repanjour, nie? Wiesz, ale po francusku gadali chyba, nie? Bo ja po francusku nie umiem. Może studenci wiesz, znali się, no. I wiesz, i dupcą po francusku siedzą i tam wiesz, je ne poclons pas i ten... Ale ja tak siedzę, wiesz, dupca to, tam se patrzę na telefonie, a oni, wiesz, tak gadają i widzą, że ja w ogóle nie reaguję na to, nie? Bo wiesz, oni może myśleli, że ja zrobię o kurwa, ale fajnie i że tam zacznę coś ale ja nic, siedzę tam na telefonie, se coś patrzę, a taki gościu siedzi i było tak, i gościu taki 20 parę lat, z dziążką taką też 20 parę lat i taki gościu starszy od nich, taki koło 40, nie? W ogóle i oni byli nadupceni, waliło od nich gorzołom. Ten gościu już taki ledwo, ten najstarszy, a oni jeszcze tak, no, kontaktowo, nie? I gościu się do mnie nachyla, ten młody, i padł tak. Patrzy się, wiesz, tak na mnie i... Kolego, czy ty zdajesz sobie sprawę, że trafiłeś na szaleńców? Nie? Ja tak myślę, Oni pewnie nie wytrzymali. Ja tak myślę, co, kurwa? Nie, ale tak mówię, ale padam, bo to pierwszy raz, nie? No wiesz, tam ciul, czytam na tym telefonie, a oni tak... Ja patrzę, co się dzieje, a ta babka wyciąga z torebki pół litra, nie? Oni w ogóle, kurwa, wyciągają szklanki i ten jeden do mnie, pijesz? Nie? Nie, ja dziękuję, nie? Kurwa, padł Ale to ten, No. Ale ci starsi, znaczy ci co Ci młodzi, a ten ale stary... ci Francuzi to, no niby Francuzi, bo już po polsku, no. że kapli, że to nie ten. No. I wiesz, i normalnie, wiesz, polali, walnęli po szklanie drugą i coś tam dupcyli o jakimś biznesie w ogóle, coś tam, że jeden jakieś tam drzewo woził, nie? Ten młody się do mnie nachyla i padł, kolego, umiesz kręcić blanty? Nie? Ja mówię, nie, przepraszam, ale nie. I wiesz, i ten taki, co był tak już najlepiej zrobiony, on już tak, wiesz, coś tam... Krzysiek, ja sobie nie dam rady z tym. Ja tego, nie zrobię tego, my mamy tydzień czasu we firmie, coś tam, wiesz. A oni, ale spokojnie, dasz sobie radę. Ja tak, kurwa, o co chodzi w ogóle? No. I teraz tak, ten najstarszy, już tam rozpili tą flachę, on już był taki nadupcony, że on już przysypiał, nie? No. I on, ten młody z tą dziewczyną, wyszli do toalety i się kurwa stracili. Stracili się, wiesz, 20 minut mija, pół godziny, ich nie ma. Ten w ogóle zasnął tam w tym przedziale, powypadało mu wszystko z kieszeni, bilety mu wypadły, telefon mu wypadnie. Ja mówię, kurwa, a jak ja bym tak teraz wziął ten bilet i go za okno wypierdolił i się stracił, to już sobie nie pojadę, nie? Ale ja mówię, nie, no wiesz, no i tych nie ma, ten nadupcony śpi, chrapie. Ja mówię, kurwa, wrócą, będą robili smród, to dupca to. Mówię, wiesz, pociąg się zatrzymał, ja się spakowałem, poszedłem, wiesz, do innego przedziału i... Kurwa, ale... Taka to historia. Taka to historia. No zasiechałem pociągiem trasy Katowice-Gdańsk. Nic nowego, ale to był inny raz. No i zaś noc, no i znowu wchodzi ktoś do przedziału, ale kurwa, włazi hop i wiesz, i tak jak ludzie tak jakoś te drzwi tak, wiesz, otwierają jakoś tak finezyjnie. Czekaj, podobno gramy z Kaylerem na serwerze, z drugim streamerem, no. On pewnie ekipę ma. No dobra, lecimy. No wiesz, i gościu tak, wiesz, pociągnął za te drzwi, takie kurwa szarpnął, że je prawie wyrwał. Wiesz, wdupił tak do przedziału. Jeszcze tak, wiesz, harknął tak jak taki żul spod opery śląskiej w Bytomiu. I wiesz, wdupił tak o Tasia i ja tak na niego patrzę i mówię, kurwa, co on ma ubrane? A on był ubrany normalnie w taki czarny kombinezon, jak bandyta. Jakby robił napad na bank. Normalnie taki kombinezon, taki wiesz, na guziki takie od kroku aż pod szyję, cały czarny, na głowie taką mycka, taka jakby kominiara zwinięta. Ja mówię, ja pierdolę, on chyba zrobił napad na bank i on teraz ucieka pociągiem, nie? Jeszcze taki ryj wysmarowany w ogóle, taki czarny jakiś.
taki pas taki, wiesz, z taką wielką klapą, taką A nie, kopla. to gang Albanii. Ja mówię, kurwa, o co chodzi? I hop siada, a ja patrzę na tę klapę na tym pasie i tam jest coś napisane. Ja tak czytam. Wunderwaffe. Cech kominiarzy. Nie, i to był kurwa kominiarz. Ale to jest ciul, jedziemy, nie? I wiesz, i on tak siedzi. Okradł kominę. On był, wiesz, on był trochę taki podpity. I Pado tak, wyciąga piwo, otworzył se i mi daje piwo, nie? Ja mówię, nie, ja dziękuję, a ten pi. Ja mówię, no dobra, no to jak To ktoś od ci, bandyty się nie napijesz? jak ktoś ci tak mówi, no to trzeba wziąć i wypić, nie? No i my sobie otworzyli, wiesz, i on mi opowiada. O, bo ja jestem kominiarz, kurwa, bo to było w Łodzi. Ja tu na robotę przyjechałem, ale ja jestem tam z Pomorza. Ja tutaj taką, w ogóle, i Pado, wiesz, takie historie, jaką ja tu dupę znalazłem, czaisz, chłopie, taki cyc, taki tyłek, nie? Ja tak, wiesz, no, co można powiedzieć? Ja mówię, no spoko, fajnie, nie, kurde, fajnie. No i tak jedziemy i gościu mówi, dobra, idziemy spać. Ja, Zarządził. zarządził, nie? Idziemy spać. Ja mówię, kurwa, dobra, no. Położyli my się i w ogóle gościu śpimy, a gościu nagle się zrywa i wiesz tak, o kurwa, kurwa, o kurwa, kurwa i wyleciał z tego przedziału, nie? A ja tak, ja pierdolę, co się stało? I hop, nagle wraca, ale to tak, wiesz, za 5 minut. I ja tak pytam, co się stało, nie? A on Pado, bo mi się coś przyśniło, nie? I on mi opowiada i wiesz, co on zrobił? I on się, wiesz, hop był nadupcony i jemu się coś przyśniło i on przez sen przeleciał 2 wagony. On normalnie przez sen przeszedł 2 wagony i dopiero się ocknął, co on robi. I wrócił się i dobrze, że miał bilet, to po numerze wagonu i przedziału znalazł ten swój. I wrócił i mówił, o, jak człowiek jest pijany, to robi takie głupstwa, nie? Ale w ogóle wiesz, i on zasnął dalej i ja wiedziałem, że on w Gdańsku wysiada. W ogóle on mi jeszcze dał kalendarz taki z kominiarzem, nie? Masz tu na pamiątkę od kominiarza na szczęście. Ja mówię, o kurwa, zajebiście. I dojeżdżamy do Gdańska i gościu miał wysiadać w Gdańsku, on mi to powiedział, a gościu śpi, jak zabity, nie? No ja mówię, no kurwa, muszę go obudzić, no bo, tylko mówię tak, boję się, bo ja go tyrpnę, a on mi pierdolnie przez sen, nie? No bo nie wiadomo, ludzie różnie reagują, ja go tyrpnę, a on mnie chyci za kragel i mi napierdoli. No ale mówię, no ale nie obudzę chłopa i przejedzie, nie wysiądzie, będzie zły, to mi jeszcze gorzej najebie. No. No i ja go tyrpię, nie? Go szturcham, panie! Gdańsk już jest! A on, co Gdańsk? O kurwa! I on, wiesz, i on tą tasię porwał i tak ciul wyleciał, ani nic nie powiedział, nie? I poszedł, no i... Taka historia. Taka historia. Ty, ja ci powiem, jak ja tu jechałem z tobą, nie, sam, jak z PGA wracałem, nie? No, To było coś takiego, że babka, bo byłem w przedziale, stary, byłem w przedziale, gdzie w ogóle był taki mega gruby gość i on zajmował dosłownie 2 miejsca. Pół mojego miejsca, gdzie ja miałem wykupiony bilet, nie? no. I naprawdę, ja siedziałem przy nim tak, że ja mówię, no nie wytrzymam, ja mam 5 Ściśnięty. godzin tutaj jechać, Ja, no. stary, i ja ponad połowę jazdy przestałem w holu. Bo mi po prostu potrafiłem No, tam rozumiem. oddychać, lepiej mi było, nie? No Ty, i i kojfu. wyobraź, a ty już zginąłeś. I wyobraź sobie, wchodzę do tego przedziału, jak sardynki, nie? Ani tu się ruszyć, ani tu na komórce SMS-a napisać, bo to nie ma jak ten. I wchodzi, i ostatnie miejsce było, wchodzi kobieta, nie? I No. mówi, no ja mam numer i taki, ale to już widać po twarzy, widać już, że będzie jakaś awantura, nie? Taka starsza babka, nie? Tam z 70 lat. I mówi, pani siedzi na moim miejscu, a nie, lepiej. Mnie rozwalają osoby tak jak ona się zachowała, że podchodzi, tak stoi na środku, wiesz, wszyscy ledwo w ogóle tam No, siedzą, no. a ona jeszcze stanęła na środku tego przedziału, tak? Z tą torbą na lewo i prawo i tak ogląda, a może pan głowę, jaki ma pan numer? I wiesz, i patrzy tego i nie powie, że przepraszam, ja mam numer taki i taki, tylko jaki tu jest numer, wiesz, takie zachowanie ludzi. No, jakby wiem, dawaj, wiem. Czekaj, jeszcze raz zagramy. To Zamiast się zapraszaj. spytać, przepraszam, czy jest tu numer powiedzmy 100, a No. ona, jaki ma pan numer? A, to nie mój, a ten, i to, i już mnie zaczyna, już mi ciśnienie dźwiga, nie? No. I w pewnym momencie okazuje się, że nasz przedział już był, był full, bo babka po prostu przyszła do naszego przedziału, bo takiej było wygodnie. No i babka mówi, ale proszę pani, ja mam wykupiony bilet, to jest chyba moje miejsce.
Teraz ta laska mówi, a no to dobrze, to przepraszam. I poszła gdzieś, nie? I ona mówi, ale tutaj obok jest miejsce wolne. Czy może pani tu usiąść? Mówi ta, która już siedziała, nie? A ta mówi, ta z tymi torbami, nie proszę pani, zarezerwowałam ten bilet i ja sobie tutaj mam napisane przy oknie. Sobie życzę siedzieć przy oknie, nie? Mhm. A jeszcze się śmiałem, bo przy oknie było tak zimno i ona chciała przy tym oknie, odciągnie od tego okna, nie? A ona, ja sobie życzę siedzieć przy oknie. I wiesz, wszyscy tacy wkurzeni, bo ta baba awanturę, nie? Znaczy, no też bym może walczył, jakby mi zależało, w każdym razie, nie? Ale zaczęła takie problemy robić i w końcu rozumiem. usiadła i mówi, no ale wiecie co? Ja zapłaciłam, proszę państwa, tutaj za bilet. I tu są torby. Ja nie mam gdzie mojej torby dać. Wiesz, rozumiesz? Już, No. już wszystkim ciśnienie takie. Tu gól kurde wyskoczył, a ona już zaczyna gadać. Proszę sobie te torby wziąć, bo ja nie mam jak mojej wrzucić, nie? No. Ty, ja wziąłem te torby, tak poukładałem jedna na drugą, pyk, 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 a ja miałem tylko plecak i torbę, więc ułożyłem aha. jedną na drugą, żeby... I ona jeszcze powiedziała... Ona tak, wiesz, tak próbuje wrzucić tą torbę, nie? A to jest wysoko. Próbuje wrzucić tą torbę i tak nie poprosi o pomoc, nie poprosi, ale tak pokazuje, że nie umie wrzucić, nie? No. A ja mówię, nie wstanę, nie pomogę jej, nie? Nie pomogę. I w końcu ona tak nie wytrzymała, mówi, czy mógłby ktoś pomóc, nie? Ten No. gruby, no przecież jak on by wstał, to by przecież wagon przewróciło, nie? No, nie? Tam połowa ludzi znieczulica, a ja mówię, i ona się tak spojrzała na mnie i mówi, mógłby mi pan pomóc? A ja mówię, nie, proszę pani, ja mam chory kręgosłup, nie? No. To było, co jest też prawdą, bo mam problem z kręgosłupem, ale nie chciałem jej po prostu pomóc, bo tak mi ciśnienie podniosła i ona mówi, no dobrze, i położyła to na środku tego, nie? Ty, Aha. ja mówię, ja chciałbym wyprostować nogi, a ona mówi, to niech sobie pan przez okno wystawi. A ja mówię, nie, bo pani siedzi przy oknie. Kurwa, daj spokój. Ale Lubię- wiesz... A i wysiadła w tym, chyba w Czeladzie, czy nie wiem, gdzieś tam koło. O, Konina, to by nie? się zgadzało. No dawaj, no możemy sobie, bo to jest taka do opowiadań No, historii. a gra. to a propos takich historii właśnie, to ja ostatnio jechałem i gdzieś tam już była bodaj chyba w Toruniu czy coś takiego i siedzi, wiesz, na początku było mało ludzi, ale potem siedzimy i jest cały przedział już nadupcony, nie? Jedno obok drugiego, no tam masz, ile tam w przedziale, jak są takie te miejsca takie osobne? 6. 6, no. Albo 8? Nie, Albo 6 albo 8. 6 Mikołaj. No nieistotne, już jest nawalone i Raz, wchodzi taka... 2, 3... Nie, 8 osiem chyba. będzie, osiem, no. 8, no. No i wiesz, i bagaży bardzo dużo mieli ludzie. Ja zawsze jadę, to ja mam taką jedną mam taką torbę sportową taką po prostu i wszystko Mhm. tam mi się w tym mieści. Ja to sobie kładę tam na boku i to nikomu nie robi problemu, nie? Mhm. Ale nawalone, wiesz, ludzie tam różnie jeżdżą. Niektórzy mieli takie kofry, jakby do Afryki wylatywali, bo też No. ludzie, wiesz, ja na przykład na lotniska jadą i wyjeżdżają gdzieś daleko. No i wiesz, załadowali się i tak już ledwo, już tak wiesz, tam taki pan, czy tam mogę torbę pana przesunąć, bo tu już nie ma miejsca, jedną na drugą, mówię, proszę, nie ma problemu. No i siedzimy, wiesz, i natkane tak już do fola i nagle No. wchodzi babka taka, wiesz, koło 40 i też targa taką wielką torbę, nie? I przychodzi, wiesz, otwiera drzwi, ani dzień dobry, ani pocałuj się w dupę No. i tak, wiesz, tak rzuciła po wszystkich takim spojrzeniem, jakby już ci chciała w pysk napluć. I wiesz, tak, i wyciąga ten bilet i tak, kuko, na bilet i na numerki na miejscach. Na bilet, na numerki. I tak patrzy i, ale mój tu jest 46, a pani tu siedzi, nie? I wiesz, tak, ale, a taka babka siedzi, taka młoda, 20 parę lat i pado, no ale wie pani, ja mam taki numer na bilecie nabity, nie? A ona mówi, nie, to jest niemożliwe, bo ja mam taki na bilecie nabity, nie? A ta młoda jej mówi, no ale może to by pani sprawdziła na tym bilecie, bo ta co weszła, już go schowała, może by pani sprawdziła, jaki pani ma numer na pewno. A ta mówi, nie, ja nie będę sprawdzać, bo ile razy to można sprawdzać, nie? A ta młoda taka, no dobra, tam wyjęła ten bilet i patrzy, no jest te miejsce tam 43 czy ile to było. I mówi, no wie pani, ja mam te miejsce zajęte. I ta baba, wiesz, taka już podkurwiona i patrzy na ten bilet. A faktycznie, bo wagon 13, a nie 12. A, Boże. Leć na bloki do miasta dużego. Ale wiesz, ludzie zamiast sprawdzić, to ona To już jest z masakra. mordą
i... A, A.